Saluton kai bonvenon. Mi ludas denove Unexplored. Kai mi tui komencu. Jes, mi volas havi hazardan mapon. Mi volas havi tion hazarde. Do jen mi estas Seririn. Kai mapo estas kreata nun. Kai ŝajne mi havas iom pli da mono o last foie, eble pro mia lasta aventuristo kiu trovis iom. Et se tiu mortis, kaj mi ne portis tiun monon re al la surfaco, eble tamen mi iel havas ĝin. Do mi aĉetu kelkajn aferojn. Oh, mi povas aĉeti specifajn aferojn nun. Do mi havas tri manĝaĵojn. Mi scias, ke certe mi bezonos pli, do eble mi simple aĉetu kelkajn de tiuj. Mi ne havas sufiĉe por havi tiun armaĵon ĉiuokaze. Se mi volas provi, kion faras tiu flasko? Oh, eble tio estas simple botelo sen io en ĝi. Do mi povas plenigi ĝin iel, sed mi ne scias kiel. Do mi simple volas havi spezi la ceteron de mia mono al pli da manĝaĵoj. Kaj mi daŭrigu. Pardonon. Okej, bone, mi eniru. Do estas nova mapo, estas alia ol lastfoje, kompreneble. Ĉar estas... nu... eble ne roguelike, sed roguelite. Okej, do mi havas sorĉon denove, kaj mi havas libron nun. Povas havi valoran informacion... valorajn informaciojn en ĝi, do mi povas simple legi. Mi lernis sekreton. Mi nun scias kiel eltrovi sur kiun piedestalon sur ĉi tiu nivelo de la ĉi tiun etaĝon, mi supozas, sur ĉi tiu etaĝo mi metu la ŝlosilon. Do sur kiun piedestalon magia marko aperos sur ĝi, kiam la ĉambro estas sufiĉe malluma. Okej, mi ne scias, ĉu estas maniero por mi igi ĉambron malluma, sed pli da manĝaĵo, bone. Do kiam mi trovas ĉambron kun piedestalo, mi trovu tion. Jes, lastfoje mi... oh, ve, ĉu mi ne povas... ĉu mi povas salti iel? Mi kontrolu. Oh, per spaco mi povas moviĝi al mia musindikilo. Por spekti... tab por spekti vidi mapon. Inventaro mi jam vidis. Ŝanĝi aferojn povas esti utila kaj por vidi la... nu, kelkajn aferojn. Ups, do tio estas mi. Okej, mi estas konfuzita. Ve, mi ne havas aeron, ĉu mi ne povas... eliri... okej, mi simple iru ĉi tien, eble mi povas trovi eliron de... jes. Okej, do ŝajne oni povas nur eliri la akvon, kiam estas malprofunda akvo proksime. Do mi preskaŭ mortis pro dronado. Do jes, lastfoje mi rimarkis, kiam mi spektis la filmon kiun mi faris, ups, kaj jes, mi rimarkis, ke tiuj verŝajne estas araneoj, parenteze, sed mi rimarkis, ke oni ne povas trafi tiujn fiŝojn se oni ne estas en la akvo. Do okej, mi denove estas ĉi tie, kaj tie ne estas malprofunda akvo, do tial mi ne povis eliri la akvon. Nun mi komprenas. Do per la butono Xo, jes, mi povas forigi tiujn aferojn. Kaj per tabo mi povas spekti la mapon pli proksime. Kaj per E mi povas
Ah, mi povas rigardi circa min. Circa mi. Bone. Oh, ĉu tio estas pordo? Yes. Verŝajne la pordo... Ne, ĝi ne ŝlo... ĝi ja fermas malantaŭ mi, sed ne ŝlosas, do mi ne zorgu pri tio. Ĉu tiuj estas mortaj... mortintaj? Mortintoj? Ok, mi povas oferdoni denove je la altaro, sed mi ne scias ĉu mi volas fari tion. Oh, mi volas manĝi pli da manĝaĵoj, parenteze. Akraj estas viaj... nu... ungegoj? Ok. Bone. Tio povas helpi min batali kontraŭ malamikoj. Ok. Ups. Ok, do... denove mi aŭdas voĉon en mia kapo. Mi povas preni ĉi tion, sed... almenaŭ nun mi povas preni ĝin, sed mi memoru... memfide... tro memfide... malzorge... morte. Ok, do mi ne estu... oh! Ne estas fumo, sed... ŝajne ne estas danĝera fumo. Kio estas ĉi tio? Mi kontrolu... estas... figureto de... virbovo... kiu ŝarĝas... oh, kaj simple havas valoron, mi povas vendi ĝin. Ok, bone. Kaj kio estas ĉi tio? Kapablec-ŝtono... lertec-ŝtono... mi povas enmeti ĝin en magiaj... en magian ringon... kaj alian... aĵon magian por... plibonigi ties povoj... ties povojn. Ok, se mi... ĉu mi havas tian aferon? Mi pensas, ke ne... bone. Kaj... oh, jes, eble nun mi ja havas, ĉar amuleto povas esti magia, ĉu ne? Mi ne scias kion ĝi faras, do mi devas porti ĝin kiel lastfoje. Do eble mi atendu tion ĝis mi antaŭ ol enmeti la ŝtonon en ĝi, ĉar eble estas malbona amuleto kiun mi tiuokaze ne volas uzi post tiuj kvin minutoj. Ok. Fiŝo. Ups. Ok. Ne, fakte ne havas senson kontraŭbatali tiujn malamikojn, eble, ĉar mi ne havas spertpointojn de pro tio, kaj ili ne... mi pensas, ke ili ne... ups. Ili ne faligas aferojn, ĉu tamen? Mi ne certas fakte, do mi povas provi. Do! Mi volas vidi kie troviĝas ĉi tie. Ĉu mi povas... ne, mi ne povas eliri la akvon tie. Do mi rapidu. Ok, nu mi simple daŭrigu ĉi tien. Ah, estas ŝlosilo. No, eble tiu estas la ŝlosilo kiun mi devas meti... sur piedestalon, kaj tiuj ĉi estas piedestaloj, ĉu ne? Do mi devas igi, ke ĉi tiu loko estu malluma, sed estas tiuj torĉoj. Ĉu mi povas... ĉu mi havas akvon? Oh, mi havas tiun botelon, eble mi povas uzi ĝin por havi akvon el la multe da granda lago ĉi tie. Do mi provu tion. Kiel... jen. Ĉu nun... ĉu... jes, nun ĝi havas akvon en ĝi.
kai eble nun mi povas estingi. Oops. Ah, oh, mi pensas ke mi ĵus trinkis la akvon. Momenton, mi reprenu iom. Estas facile. Jen. Erare uzi ĝin. Do. Yes. Tio funkcias. Sed ĉu mi rompis la? Yes, mi rompis la botelon kaj mi ne plu havas sufiĉe por. Mi ne havas botelon por la ali por estingi la alian. Do nun mi ne povas igi ke la ĉambro estu. Nu igi la ĉambron malluma. Ve. Do mi povas eble hazarde elekti piedestalon, mi ne scias, eble mi povas simple provi tiun, sed verŝajne ne. Do mi, se mi volas ja provi. Do, jen. Ĉu mi povas vidi, ke io okazas? Ups, tio estis malbona. Ok. Aliai marmorai aferoi, figuroi. Ĉu ankaŭ tiujn mi povas nur vendi? Estas saga... kio estas la nomo? Ah, estas proksime al mia lango, sed... Ne. Ah, strigo. Ok. Estas pli da fiŝoj. Ĉu tio, parenteze, estas la nura loko al kiu mi povas veni iri nun? Mi kredas ke jes. Ok. Nenio tie. Mi volas spiri. Ok, mi provu esploru pli for. Ne, estas nenio ĉi tie, ĉu tamen?